Fáilte isteach go Páirc Bhaile Fiaich anseo, Páirc Baile Hunterstown Rovers agus áiseanna iontach acu anseo i gContae an Lú go chluiche leathcheannais Cúige Laighean, i ngrád na mionúr, urraithe dar ndóigh ag Electric Ireland idir an fhoireann baile, Contae an Lú agus na cuairteoirí Cill Dara. Agus buíochas le Dia faoi láthair tá an tráthnóna tirim ach tá an ghaoth sin an-láidir séidte isteach inár dtreo anseo san áit atá an bosca tráchtaireachta agus tá tá ruainnín beag báisteach i mbéal na gaoithe chomh maith ach feicfimid linn an nglanfaidh sé suas. Tosóidh muid le Contae an Lú ar dtús agus fuair siad an ceann is fearr ar Chill Dara cúpla seachtain ó shin ach ní raibh ach 2 phointe ar an tráthnóna sin. Aaron O'Donoghue a fuair cárta dubh i gcoinne Chill Dara ach tá seisean idir na postaí tráthnóna agus lánchúlaí Calvin Winters ar fheabhas ar fad as Cumann Naomh Máirtín go dtí seo sa bhfeachtas. Ag uimhir a sé tá fear atá ag imirt ar fheabhas ar fad ná Mark Smith agus taobh le Smith tá Conor Marron agus Finn McEneaney. Lár na páirce, Tadhg McDonnell, an-mhaith sa ngrád seo anuraidh, chomh maith céanna i mbliana agus Pádraig Maguire taobh leis in uimhir 9. 1-6 a fuair Conall Kelly sa gcluiche sin i gcoinne Chill Dara cúpla seachtain ó shin agus fuair Joseph Lynch 2 phointe i ngeansaí uimhir 12 agus Rian McDonnell ar fheabhas ar fad chomh maith i ngeansaí uimhir 15 don fhoireann baile Contae an Lú. Bhuel, Cill Dara, tháinig siadsan ar ais agus nuair a buaileadh iad i gcoinne Chontae an Lú, fuair siad an ceann is fearr go héasca go maith ar Chontae na hIarmhí sa gcluiche ceathrú ceannais 5-15 le 0-12. Joe Crotty atá idir na postaí dhóibh siúd agus Liam Mescal i ngeansaí uimhir 4 ach eisean a bhí ar fheabhas ar fad agus fuair seisean 1-1 sa gcluiche deireanach. Jack Doran a fuair 1-1 agus eisean i ngeansaí uimhir 6 tráthnóna, an bheirt sin athraithe amach ó na hionaid a bhí acu an tseachtain seo caite. Charlie Doran, eisean caiptín na foirne i lár na páirce agus Paudie Ryan taobh leis. Agus sna tosaithe ansin tá Aidan Tobin, a fuair 1-2 sa gcluiche deireanach i gcoinne na hIarmhí, Owen Lyons, a fuair 0-3, agus líne lántosach atá atá ag imirt go maith chomh maith, Craig Kelly ar imeall na cearnóige a fuair scór dúbailte iontach i gcoinne an Lú cúpla seachtain ó shin agus Cian Keogh a fuair 1-2 i gcoinne na hIarmhí chomh maith. Mar sin, ní cheapfá go mbeadh mórán idir na foirne seo. Mar a deir mé, 1-14 le 1-12 a bhí eatarthu cúpla seachtain ó shin ach bhí an tráthnóna sin dian go maith mar choinníollacha agus ní raibh sé éasca ar chor ar bith do na himreoirí ach tá muid ag súil le coimhlint chomh gar céanna tráthnóna agus an pháirc go hálainn ar fad ach beidh cinnte beidh an ghaoth sin ag cur as do na himreoirí óga. An réiteoir an tráthnóna sin agus sin é fear as Contae na hIarmhí, Alan Coyne agus taobh leis beidh Séamus Mulhare as Contae Laoise agus Thomas McLeod as Contae na Mí chomh maith. Mar sin, sin na réiteoirí agus iadsan chomh síon is chomh searra féin, feicfidh sibh an réiteoir ansin agus Alan Coyne beagnach fá réidh agus slua breá sa seastán an taobh eile agus tá an seastán sin saghas dúnta amach ón ghaoth mar tá sé an-an-láidir anseo agus tá sé ag séideadh isteach inár dtreo ach an réiteoir beagnach cinnte agus ag fáil chuile rud faoi réidh. Cill Dara faoi stiúir Tommy Constantine a bhí mar roghnóir leis an bhfoireann faoi 20 cúpla bliain ó shin a bhuaigh siad Craobh na hÉireann. Agus, bhuel, Eamon McEneaney do Chontae an Lú, seantaithí, dar ndóigh, agus iar-bhainisteoir sinsir an chontae. Mar sin, neart taithí ar an taobhlíne ag na himreoirí óga seo. Ach dúshlán féin anois, cluiche ceannais Chúige Laighean a throid arís. Agus é chun ort fáil faoi réir anois an réiteoir díreach fanacht le liathróid agus an ceann sin faighte ag Alan Coyne. Ach tá muid fós 2 nóiméad sula gcaithfear isteach an pheil. Tá fána beag ó thaobh na láimhe clé go taobh na láimhe deise anseo. Agus an dá phainéal ag fáil faoi réir anois. An deir mé bhí an-choimhlint idir eatarthu cúpla seachtain ó shin. Coinníollacha a bhí trom agus fliuch agus dian. Ach mar atá feicthe le go leor leor cluichí, is cuma cén grád le roinnt seachtainí, deacrachtaí le cóir láidir gaoithe an dá thaobh. Ach caithfear buaite ar bhraon tráthnóna. Agus muid ag tarraingt ar nóiméad b'fhéidir luath anseo, ach ní bheidh an fhoireann a bhíonn an tada againn. Agus fós tá painéal an Lú fós le chéile. Agus anois tá an réiteoir beagnach réidh. Agus bhuel tá na tuilsoilse ar fáil anseo má theastaíonn siad níos níos deireanaí tráthnóna. Feicfidh muid linn. Fanacht díreach anois ar bhainisteoir an Lú, sin é Eamon McKeaney. Agus é sin ag tíocht i dtreo an taobhlíne. Agus go leor na himreoirí seo théis aithne a chur ar a chéile ní amháin sa ngrád seo i mbliana ach cúrsaí scoile i gCúige Laighean chomh maith. Ach dar ndóigh tá cluiche mór ag foireann faoi 20 Chill Dara tráthnóna amárach. Siad an Lú a bhí a dhul mar sin an bhliain seo caite agus feachtas iontach ag mionúir faoi 20 agus sinsir. Ach Cill Dara ag déanamh go maith agus an ceann sin gnóite ar ais acu. Agus sin an lántosach Greg Kelly, tagtha amach i lár na páirce agus tá an bháisteach tosaithe anseo. Seo Jack Reilly, Jack ach tá an pas sin ard agus í gaibhte go deas an t-am sin ag Oliver Walsh. Agus í faighte ag Maguire anois fear mór lár páirce. Joseph Lynch ina bhróig anois ach preabfaidh sí agus beidh na miotógaí ag teastáil ó fhear an Lú. Tá sí pioctha suas faoi dheireadh ag Eoin Markey ach sonc beag sa droim agus é tugtha sciobtha. Cill Dara ag iarraidh luas a chur sa gcluiche seo ó thús. Agus í faighte ag Paudie Ryan i lár na páirce. Siar ag fáil le Markey agus tabharfaidh sé amach fada le Jack Doran. Leathchúlaí láir agus tá an bháisteach tosaithe go trom anois anseo. Agus ní bheidh sé seo éasca na himreoirí. An lánchúlaí ansin sin Ryan Crawford. Caithfidh Crawford casadh siar agus an-deacair anois nach aisteach. An t-am seo den bhliain. Ach Cill Dara Tá go leor seilbh acu. Lawlor anois. An geansaí tarraingthe aniar ar an réiteoir. Téann sé siar fada le Charlie Doran. Ach an bháisteach sin an-an-trom. Agus an ghaoth an-trom, na coinníollacha an-an-deacair. Faighte ag Jack Doran. Ach tá sé an-deacair tabhairt faoi scór anseo. Leis an cineál uillinn atá acu. Agus é sin faighte ag Greg Kelly. Agus 2 nóiméad caite, na miotógaí ag tíocht isteach anseo go tiubh agus go tréan. Agus an bháisteach féin ag tíocht isteach go tiubh ar na himreoirí orainn féin ach leanann muid den imirt go bhfeicfidh muid bhfuil Cill Dara in ann scór a aimsiú. Tá sí casta ansin. Cian Keogh, tá sé ag dul ar thaobh amháin ach ní féidir leis dul ar taobh eile. Bhí sé ar ais, tá sí faighte aige. Seans ar chúl, tá sí preabtha imithe uaidh. Casann sé agus ar thaobh na láimhe deise faoi dheireadh thiar thall. Agus anois tá deis ag na himreoirí ar fad agus bhuel iadsan atá ag plé le cúrsaí bainistíochta ar fad teacht isteach le miotógaí agus ciall ag an réiteoir ansin. Scaoil cead do na himreoirí miotógaí a fháil. Ach tá an bháisteach ag teacht isteach go tiubh agus go tréan orainn ar fad. Mar sin cúl báire an Lú sin é Aaron O'Donoghue agus shamhlódh go dtiocfadh sé an taobh seo. Nó go b'in an áit atá an ghaoth ar fad. Sin léite agus déanta go maith arís ag Cill Dara. Cill Dara breabhsach go maith go dtí seo. Jamie Flood cuir lámh ar an liathróid, faighte ar ais ag Flood. Agus tá spás amach roimhe, má théann sé chun cinn. Fós ag imeacht leis. An bháisteach ag laghdú go beagán. Kelly anois. Agus cuirfidh sé ceann trasna anseo go leathchúlaí láir. Agus sin é Doran, tá am aige, bhfuil scór aige. Ach tá sí sin ag preabadh agus tá le cúl báire an Lú mar thóg sé seans ansin. An ceann sin contúirteach siar fad le Ollie Walsh agus Oliver Walsh dhá ghlanadh. Agus níl aon chic saor ansin, tá an Lú dhá chuartú, ní bhfuair siad é. Agus am anseo ag Charlie Doran anois dhul síos ar an bpeil. Ach bhí sracfhéachaint againn sin ar Cé chomh deacair atá na coinníollacha agus gortú fola anseo cheapfainn cheana féin. Mar sin caithfidh Cill Dara athrú a dhéanamh agus athrú a dhéanamh go beo. Agus sé uimhir 4 a bheas ag fágáil na páirce feadh seal, Liam Meskill. Liam i ngeansaí uimhir 4 ach is breá leis dhul chun cinn agus cheana féin imithe amach go dtí an líne leath-thosach, leath-chúl. Cic sleasa ceann álainn isteach sa spás ag Lyons. Agus an pas tugtha ag Lyons ach seilbh ar fad ag Cill Dara gan aon scór fós acu. Agus buíochas le Dia go bhfuil an bháisteach laghdaithe anseo. Agus agus Attilan anseo. Ach beidh na coinníollacha deacair anois an imreoir sé sleamhain. Finn Lawlor agus Reilly anois, fear na Cille gearradh trasna. Contae an Lú théis go leor den iarrachtaí seo a stopadh cheana féin. B'fhéidir go mbeadh spás anseo ag Eoin Lyons. Tá riail na buntáiste aige, b'fhiú tabhairt faoi. Bhfuil sí sin casta aige, tá sí sin go deas, an chéad scór faighte ag Eoin Lyons. Fuair sé 3 cinn cúpla seachtain ó shin, tá ceann faighte anois aige. Agus tús maith ag Cill Dara. Bhí tromlach na peile acu i gcoinne an Lú cúpla seachtain ó shin nuair a fuair an Lú ceann is fearr orthu ach níor éirigh leo na scóranna a aimsiú. Chuir siad go leor amú. Ach muid ag tarraingt ar an gcéad chúig nóiméad, scór ag na cuairteoirí. Aaron O'Donoghue mar sin. A fuair cárta dubh i gcoinne Chill Dara cúpla seachtain ó shin agus b'éigean dó an pháirc a fhágáil. Tháinig an cúl báire atá i ngeansaí uimhir 16, Jakub Kwarowski isteach as an gclub céanna agus níor éirigh leis an cic éirice a shábháil ach faighte ar ais agus an Lú anois caithfidh siad seilbh a fháil ar an liathróid feadh tréimhse. Walsh, ach breathnaigh tá sé faoi bhrú agus tá sé sonc ach. Cé go raibh sé i bponc, fuair sé sonc sa droim idir réiteoir agus cic saor a bheas ann do Chontae an Lú ach feiceann sibh an trí bhrat ansin, ceann na hÉireann, ceann an Lú agus ceann Chill Dara agus tá sé fiáin go maith anseo tráthnóna Oíche Bealtaine. Déanta go deas an t-am seo ag Maguire. Spás b'fhéidir an taobh eile leis an méid imirt ar fad a bhí Contae an Lú ach tá sí sin caillte acu. Agus pioctha suas ansin ag Fionn Lawlor. Agus téann Cill Dara siar fad le Luke Shanahan. Shanahan, ceann contúirteach a bhí sí cruinn ag Doran. Ach imigh sí uaidh agus beidh am anseo ag Joseph Lynch anois dul síos ar an bpeil. Tá fear taobh leis gan duine deoraí air sin ná Conal Kelly. Príomhnaoscanna na foirne, Kelly ar an daichead slat. Fear as na Dreadnoughts. Tá imreoirí sinsir ar leithéide Dermot Campbell acu siúd chomh maith. Sin ceann de na clubanna is mó le rá sa gcontae. Faighte anseo ag Finn McEneaney, fear Naomh Seosamh. Siar fad le Conor Marin. Is d'fhéadfadh sí sin casadh go deas dhó. An gcasfaidh? Ní chasfaidh. Ach má tá tú ag dul tabhair faoi agus anois an lucht leanta Lú ní raibh siad iomlán sásta leis an gceann sin ach sin go leith an chéad iarracht ar scór ach an ceann sin amú. Sin é cúl báire Chill Dara anois Joe Crotty. As Cumann Naomh Caoimhín. Agus ní bheidh sé éasca air sin an ceann seo a bhualadh amach ach an oiread an ceann seo buailte íseal aige. Déanta go deas, faighte anseo ag Kelly, tá spás ag fear an Lú. Tá Duff taobh istigh dhó, faighte ag Duff. B'fhéidir cúl anseo ag Chontae Lú! Ó! Amú a théann sí. Agus péire curtha amú, rinne sé chuile iarracht, chuile rud ceart ansin mar tá an saghas páirc astro sin in imeall na cearnóige bige ach bhuel ní bheadh seans ag Joe Crotty an ceann sin a shábháil. Chuaigh sí ar thaobh na clé. Agus caithfidh Crotty anois am a thógáil ar an gceann seo. Teagmháil beag níos fearr téann sé faoin liathróid an ceann sin agus preabfaidh sí, preabfaidh sí agus an ceart ar fad ag an réiteoir, cinneadh ceart aige. Faighte anseo ag Paudie Ryan. Paudie ag imeacht leis ar chos in airde, cé atá leis? Tá Greg Kelly in aice leis. Í faighte an t-am seo ag Paudie Ryan. Paudie casadh bhfuil a chéad scór aige, déanta go maith aige. Agus scór deas ag fear lár páirce Chill Dara. Sin dhá sheans acu agus an péire sin faighte acu mar an scór dúbailte. Agus Aaron O'Donoghue réidh leis an gceann seo a thógáil. Bulcín déanta ag Contae Lú i lár na páirce. Tá an dúshlán féin dhul chomh fada le cluiche ceannais Laighean ach chomh maith leis beidh tú cáilithe do na cluichí ceathrú ceannais san aer agus í sin gafa ar an dara iarracht ag Contae Lú. Anois bhfuil siad in ann rud éicint a chruthú arís. Faighte Donncha Reidy. Taobh amuigh dhó tá Maguire. Tabharfaidh Maguire faoi ach an bhfuil sí sin idir na postaí? Ní dóigh liom go bhfuil agus níl. Trí cinn mar sin curtha amú ag Contae Lú ach cinnte ag cruthú seansanna. Slua breá bailithe isteach anseo agus jab deas déanta acu an pháirc go hálainn agus áit álainn acu taobh láimhe deise agus taobh thiar dhúinn anseo. Agus cúl báire Chill Dara Joe Crotty arís dhul thíos fúinn anseo. Ní féidir leis dhul díreach an taobh eile leis an ngaoth atá chomh láidir ach preabfaidh sí sin. Agus cic saor a bheas ann do Chontae Lú. Tógtha go sciobtha ag Lynch. Amach fada le fear ar an gcliathán eile Brian O'Neill. Agus téann Brian isteach fada le Conor Marin as Cumann Naomh Machta. Agus seilbh á choinneáil anois feadh píosa beag anseo ag leaids an Lú. Agus í faighte ag Kelly. Fear taobh istigh, greamú féaráilte faighte ag Kelly, tabharfaidh sé faoi. Ach an ghaoth ag breith ar an gceann sin. Cheithre cinn anois curtha amú ag Contae an Lú. Agus greamú féaráilte ag Jack Doran ansin air. Ach tá deacracht ag Cill Dara seilbh a fháil óna gcic amach féin. Agus caithfidh siad b'fhéidir rud eicínt a oibriú as seo. Chuile cheann imithe fada go dtí seo. Agus seachas an cic saor a ghnóthaigh siad ní raibh siad aon cheann acu féin. Crotty ag tógáil a chuid ama, caithfidh sé deifriú. Nó sé buailfidh sé an taobh eile den pháirc ach sé sin gafa acu tá ag dáiríreacht ach níl marc ann mar níor dhúisigh sé glan é. Agus ceapaim go bhfuil fear Chill Dara ábalta teacht ar ais. Agus uimhir a 28 a bhéas ar. Mescal arís isteach chun pháirce ach leanann muid den imirt. Tá fear an Lú ar talamh. Tá riail an buntáiste anseo ag Conal Kelly ach tiocfaidh muid ar ais don chic saor. Mar sin, fear gortaithe anseo do Chontae an Lú chomh maith. Agus briseadh san imirt agus réiteoir ag spáint cárta buí. Cárta buí spáinte ansin go Owen Lyons. Le bheith féar ní fheicfidh muid mórán dhó sin ag an aois seo. Agus tá uimhir 18 Rory Cooke ag fágáil na páirce arís. Tháinig seisean isteach mar ionadaí sealadach. Mar sin 0-2 gan aon scór fós ag an fhoireann baile. Ach tá seilbh acu anois agus Finn ceart go leor. Mar sin Smith dhá fháil. Fós ag leis, tá riail an buntáiste arís aige. Ach bhí cúpla riail buntáiste acu, ní bhfuair siad tada as, beidh sí seo briseadh ar na cearnóige agus gafa ar an dóireacht déanta go deas an t-am sin ag Eoin Markey ach tiocfaidh muid ar ais go dtí an marc. Agus an cic saor a bhí ag Contae Lú, anois céard a dhéanfaidh siad as seo? An dtógfaidh Conal Kelly é agus dar ndóigh scór dúbailte a bheadh ann. Agus chuir seo na foirne ar chomhscór den chéad uair ó thús na himeartha. Agus éinne a bhí ag breathnú cluichí anuraidh, chonaic siad cé chomh maith atá an fear seo dhá chiceáil ón talamh. Feicfidh muid cé chomh n-éireoidh leis tráthnóna. Kelly dhá bualadh, tá sí sin ag sleamhnú agus thaobh na láimhe clé. Sin chúig cinn amú ag Contae Lú. Crotty dhá bualadh amach go lár na páirce ach an ceann sin gafa san aer, an-deas ar fad ag Tadhg McDonnell. Ní fhaca muid mórán dhó fós. Tá riail na buntáiste acu arís. Faighte ag Kelly. B'fhéidir nach sé de mhisneach aige tabhairt faoi arís ach bainistíocht an Lú ró le bheith oibriú isteach b'fhéidir níos faide isteach seachas bheith b'fhéidir tabhairt faoi ón taobh amuigh. McDonnell seilbh an liathróid arís. An buntáiste thart ach í faighte an t-am seo ag Mark Smith. Seilbh agus go leor anois ag Contae Lú feadh píosa ach níl tada acu dhá bharr ar chlár an scóir. Faighte ag Marin. Marin agus tá Kelly leis féin. Ach Cill Dara socraithe isteach agus an córas cosanta sin daingean go maith acu. McEnaney, Finn casadh siar. Easpa luais anois san ionsaí, bhfuil éinne in ann rud eicínt an poll a oscailt. Déanta go deas an t-am sin ag Kelly. Kelly ag déanamh go maith. Fanacht le daoine timpeall ar an leathchiorcal. O'Neill. Ach droch-chic ag O'Neill agus í faighte anseo ag Finn Lawlor. Agus anois cic amháin den pheil ag Contae Chill Dara agus tá spás taobh eile. Déanta go hálainn acu. Tobin ach titeann sé. Agus an réiteoir ag rá cic saor. Ach an-obair déanta an t-am sin ag leaids Chill Dara. Agus é tugtha go sciobtha go deas an bhfrionsaí. An dá chic. Anois níl ach beirt anseo ag Contae an Lú. Ach anois tá faoi dheireadh, tá seilbh ag Cill Dara ar aghaidh. Agus b'fhéidir go mbeadh scór anseo ag Kelly. Níl. Tiocfaidh muid ar ais chun cic taobhlíne. Agus bhuel an maor taobhlíne thíos fúm. Níl a fhios agam an bhfuil sé nach le conas réiteoir bhfuil tá an réiteoir trasna anois aige. Cinnte. Bhí sé sin ann agus agus ceart déanta ag an maor taobhlíne. Agus ceapann an réiteoir déanamh an cinneadh ceart, maor taobhlíne déanamh an cinneadh ceart chomh maith. Sé méata uait agus bhí píosa maith mar sin beidh sé seans anseo ag Cill Dara anois an bhearna sin a mhéadú go 3 cinn. Agus an chéad seans anseo ag Jack Riley. Ceann sin buailte ag Riley agus buailte thar an trasnán. 0-3 gan aon scór fós ag Contae an Lú. Agus muid ag tarraingt ar leath bealaigh díreach sa gcéad leath. Sin leaids an Lú ag bogadh an taobh seo ar fad. O'Donoghue buille ard. Geansaithe dearga ag éirí. Cé a ghnóthós an ceann seo? Tá sí sleamhain. Déanta go deas an t-am sin ag Reidy. Ach imithe uaidh agus réiteoir ag rá gur greamú mí-fhéaráilte a bhí ansin. Ach caitheann Lú rudaí, an t-aon uair a d'oibrigh siad rudaí maith nuair a bhog siad go sciobthaí. Ceann sin siar fad le Smith. Smith anois, fear láidir, fear óg láidir ag an ngrád seo. Kelly. Agus taobh leis tá O'Neill. Ach breathnaigh cé chomh fada Kelly amach ó chúl Chill Dara. Anois le Finn McEneaney. Ach teastaíonn scór ón imreoirí óga seo siad féin a shocrú síos. Cúpla seachtain ó raibh cluiche ag leaids an Lú chomh maith. Dar ndóigh bhí cluiche idir eatarthu ag Cill Dara. Í sin buailte anois ag Reidy. Is í casadh. Bhuel tá sí sin go hálainn ar fad. Agus scór iontach a bhí ansin. Ceann amháin. Ach nuair nach tú ag fáil scóranna, sin ceann deas agus d'úsáid sé an ghaoth sin go deas. Chas sí ar thaobh na láimhe clé agus thar an spota dearg atá anseo. 0-3 le 0-1 agus an baile ag socrú síos leis an gcéad scór agus tá ag éirí leo brú a chur ar Joe Crotty leis an gcic amach. Ceann seo thíos fúinn arís. Ceann seo briseadh ann. Ba cheart go ngnóthódh Jamie Flood an ceann seo. Flood faoi bhrú ag an taobhlíne agus ag Marin. Tá go maith ag Flood fós ag imeacht. Agus tá sí caillte aige. Ach cic saor aige. Ní dóigh go mbeidh Cill Dara in ann tabhairt faoi ón spota seo. Faighte ag Jack Kelly. Agus tá Jack Doran taobh amuigh dhó. Agus amach fad le Greg Kelly. Greg Kelly, príomhfhear a bhíonns acu leis na scóranna dúbailte sin. Ach Jack Doran fháil a fuair 1-1 i gcoinne na hIarmhí ach bhí an cluiche sin gnóthaithe acu leath ama, bhí siad 5-8 0-4 chun cinn ach botún déanta acu ansin agus cic saor cinnte ag an Lú ansin agus Jack Reilly isteach istigh an tacar, ní féidir leis sin a dhéanamh agus spás anseo ag an Lú má éiríonn leo seilbh a úsáid i gceart, ach tríd an lámha go minic faigheann siad. Faighte ag Kelly anseo. Tá Kelly sciobtha. Tá Kelly fós ag imeacht leis. Bhfuil cúnamh faighte aige? Tá greamú iontach déanta an t-am sin ag Charlie Doran, captaen Chill Dara. Kelly ag cuartú cic saor, ní bhfuair sé. Agus b'fhéidir go mbeadh seans anseo ag Cill Dara a bheith ionsaíoch déanta go maith chomh maith ag fear an Lú. Tá sé sleamhain amuigh ansin ach na geansaithe dearga a dhul siar. Is féidir leo seilbh a úsáid ach arís casann siad siar go leor leor spáis sin sin agus Ray McDonnell frustrachas ar an bhfear sin mar tá spás istigh ann ach ní théann siad isteach ann sciobthaí. Faighte ag O'Neill anois. Marin ar an gcliathán anois agus tá Kelly taobh amuigh dhó. Smith é féin ann. Finn McEneaney arís. Agus í buailte isteach i dtreo Lynch, bhfuil sí faighte ag Lynch? Tá. Ach tá cic saor gnóthaithe go maith aige. Agus seans anseo den chéad uair taobh istigh den stua beag sin ar Chontae an Lú scóráil. Chuir Kelly ceann amú níos túisce ach ní cheart go gcuirfeadh sé an ceann seo amú. Agus tromlach na seilbhe bhí tús maith ag Cill Dara i mbun seilbhe ach an Lú anois agus iad ag cinntiú go bhfuil seilbh acu ach níl siad ag fáil na scóranna ar chlár an scóir. Ceann seo buailte go deas réidh ag Kelly. A chéad scór. Chúig cinn curtha amú ach tá péire faighte acu. Agus 19 nóiméad agus beagnach lena chois caite sa gcéad leath. Ní féidir a rá go bhfuil an cluiche tar éis dúiseacht ach bhí na coinníollacha ábhar deacair agus tá sé sleamhain agus fliuch amuigh ansin. Lynch lena lámha déanta go maith aige, iontach ar fad ag Joseph Lynch. Anois Kelly. Spás taobh istigh dhó, rogha aige taobh amuigh. An uair seo cuireann siad cic isteach i dtreo Cillian Duff, fear Naomh Eicín. Duff amach fad le McEneaney. Siad faoi bhrú anois agus na geansaithe bána ag brú amach orthu ach faighte ag Marin arís. Marin, cic pas ach ceann sin amú arís agus é léite go héasca ag Ryan Crawford. Anois bhí cic amach ansin ag Cill Dara dá n-éireodh leo ach ní dheachaigh siad muinín an bhróig an t-am sin. Faighte ag Charlie Doran. Lámh ard ag an réiteoir agus beidh cic saor anseo ag Doran. Sé sin caite ag an ag an réiteoir. Jack ag Jamie Flood. Cúpla coiscéim sa mbreis tugtha ag Flood ach tá luas faoi. Fós ag imeacht agus cor coise cinnte agus deir an réiteoir go má thagann na cosa trasna, fiú más in aon turas é, is cic saor é ach seilbh faighte ar ais ag Contae an Lú. Ceann sin tite amach as lámh fear an Lú agus Páidí Ryan is é seilbh. Agus Cill Dara anois le b'fhéidir scór as ó Finn Lawlor. Agus iad sin ag socrú síos feadh seal. Paddy Ryan. Ryan oscailte agus i mbun sin tá Jack Reilly. Fear na ciotóige. Ceann sin ag Lyons. Ach preabfaidh sí sin agus tiocfaidh an cúl báire amach le ceann sin a cheansú agus é sin déanta go deas acu. B'fhéidir anois go bhfuil seans ag Contae Lú ceann seo a bhogadh go sciobthaí agus bhuel, beirt acu ag bualadh faoi chéile théis bualadh feil ansin. Ach leanann muid an imirt. Seilbh caillte tá sé sleamhnú ansin. Agus an bháisteach throm a thit ag sa gcéad chúig nóiméad, déanann sé difear. Ceann deas ina bhróig ag Doran. Amach fad le Reilly. Reilly anois, feiceann sé Walsh, bhfuil sé in ann a dhul thimpeall air. Cúpla coiscéim tógtha déanta go deas ag Reilly ach tá sé i mbunca agus déanta go maith an t-am sin ag Calvin Winters. An-chosaint déanta ag lánchúlaí. Agus Tadhg McDonald leis na seilbh na liathróide. Winters arís, fear Naomh Máirtín. Spás i mbun sin ag Finn McEneaney. An chéad teagmháil, dara teagmháil tite uaidh. Finn ag iarraidh dul thimpeall an t-am sin ar Eoin Lyons. Pas deas. Winters dul chun cinn. Faighte ag Lynch. B'fhéidir go bhfuil seans ar scór anseo. Ray McDonnell. Sí sin ard. Ach ní bheidh sí cruinn. Agus an séú ceann curtha amú ag Contae Lú. Ach tháinig sé sin ar fad ó greamú maith, greamú féaráilte ó Calvin Winters. Ach Cill Dara fós chun cinn, 0-1, 0-2 agus 8 nóiméad fós san imirt againn sa gcéad leath anseo. Tá faoi dheireadh thiar thall b'fhéidir théis dúiseacht. Crotty ceann sin buailte amach i dtreo Kelly aige. Éiríonn Kelly, chuir sé lámh leis ach níor éirigh leis an seilbh a fháil. Agus cinnte leag sé lámh ar an liathróid ansin. Sé thug siad an ceann seo, thug siad siar. Agus í faighte ag Conor Marin. Ach gan mórán spriocanna ag Contae an Lú taobh istigh ag aon am. Faighte anseo ag Kelly. Kelly tógáil. Amach fada le Maguire. Maguire agus Marin in aice leis. Tá an seilbh ag Contae Lú timpeall an áit seo luas anseo faoi Conor Marin. Marin sin ceann gleoite isteach. Spás anseo scór a aimsiú. Má beidh sí contúirteach cuma cad a tharlós. Bhfuil sí istigh sa gcúl? Níl. Sé Donncha Reilly a bhí ag iarraidh an ceann sin a chur isteach. Ach níor éirigh leis. Ach i bhfad níos fearr an luas sin ag Contae Lú. Ach cic ceathracha 5 a bheas ann ar a laghad acu. Agus seans anseo ag Conal Kelly. Agus tá an na foirne a chur ar chomhscór anseo. Agus bheadh sé ag iarraidh í a chasadh ó thaobh na láimhe deise go taobh na láimhe clé. Ní raibh an teagmháil iontach sa gceann deiridh agus níl an teagmháil iontach sa gceann seo ach an oiread. Agus b'fhéidir go raibh róchrua. Chuile cheann beo buailte ag Cill Dara fada ag Joe Crotty. Is an uair seo ag iarraidh a dhul gearr ach ní méid sin go raibh aige. Cic maith breá amach buailte amach aige. Agus é sin gnóite ag Cill Dara. Beirt acu á fhágáil ag a chéile Kelly dhul síos ar an liathróid. Agus Kelly gearr trasna. Anois spás ag Greg. Bhfuil sé in ann críochnú le scór? Tá Flood taobh istigh dhó. Casadh Kelly. Bhfuil sí sin fada? Sách fada. Tá! Sin an-scór ar fad ag Greg Kelly. Ghnóthaigh sé an liathróid. Agus tá sé an ceann sin thar an trasnán. Agus an scór dúbailte sin anois. 4-2 ag Cill Dara. Ceann sin stoptha ansin ag Marin ach tá leis í a choinneáil istigh. Is féidir le Cill Dara b'fhéidir brú suas an pressure a úsáid. Winters. Winters faoi bhrú an t-am sin ag Tobin ach casann sé siar. Agus Winters agus Kierans anois faoi bhrú. Sé fada Smith. Cheap mé Smith compordach ar an liathróid agus tá. Agus déanta go maith ag leathchúlaí láir an Lú. Agus seo chugainn McEneaney. Tá ag imirt go maith le bheith féaráilte dhó. Ach seo an fhadhb ag an Lú. Casann siad siar chuile uair. Agus tá sé Tá sé ag socrú síos le Cill Dara. Caithfidh Smith fanacht go bhfeicfidh sé bhfuil chuile rud ina cheart. Tá sé sin ina cheart. Marie McDonald titeann air. Ní bhfuair sé mórán seilbhe go dtí seo, níl an seilbh ag dul isteach aige. Colin Kelly titeann sé idir dhá chois ach am aige a thabhairt leis. Doran ag iarraidh greim a choinneáil leis. Chaoi titeann sí ar Kelly agus bhfuil Cill Dara in ann dul ar an ionsaí? Tá. Agus an t-am an t-am sin ag Jack Doran réiteoir gur theagmhaigh sé leis an liathróid ar an talamh. Dian go maith, dian go maith cheap mise ach tá seans anseo anois ag Contae Lú. Agus níl an stua sin an-fheiceálach ach cheapfainn go bhfuil sí taobh amuigh. Mar sin, Colin Kelly. Agus mé cinnte go mbeidh sé díriú isteach anois le teagmháil a bheith ceart. Mar tá sé in ann a bheith an-mhaith ar na ciceanna saora seo. Ach tráthnóna, níl ag éirí leis. 0-2, 0-4. 7 gcinn curtha amú ag Contae Lú go dtí seo. Agus an galar céanna a bhí acu cúpla seachtain ó shin i gcoinne Chill Dara chomh maith. Féidir leis an ceann seo a threorú thar an trasnán. Ceann seo breathnú i bhfad níos fearr agus tá sí sin i bhfad níos fearr. An-an-scór agus tá na foirne ar chomhscór agus fair play go Colin Kelly, bhí sé théis péire a chur amú. Ach choinnigh sé leis agus an teagmháil i bhfad níos fearr leis sin. Agus d'fhéadfadh an fear sin a chur thar an trasnán ó áit ar bith má thosaíonn sé. Carcan agus dhá nóiméad go leith fós le imirt againn. Ní fheicim cén am cúiteamh gortaithe a bheith fós againn agus an taobhlíne thíos fúm anseo. Ceann sin Crotty fuair sé glan thíos faoi anois agus ba cheart go mbeadh sí sin. Bhuel mé díreach a rá ba cheart go mbeadh sí ag fear an Lú. Níl sí faighte an t-am seo ag Flood. Go leor seilbh faighte ag Flood. Ryan anois ar chosa in airde Páidí. Taobh amuigh dhó tá Cian Keogh. A d'iarr sé an pas bhuel tá sí tite uaidh. Ach tá an réiteoir ag rá gur cic saor ansin. Caithfidh mé a rá nach bhfaca mise cic saor ann ach leaids Chill Dara sásta go bhfuair siad an ceann sin. Agus fágfaidh sé seans acu an bhearna sin a mhéadú go ceann amháin arís. Agus Jack Reilly sa tóir ar an dara pointe. Ceann sin buailte ag Reilly agus buailte go cruinn aige. Agus Aaron O'Donoghue anois leis an gcic amach a thógáil mar sin. Cill Dara éalaithe chun cinn arís. I bhfad níos fearr Chontae Lú. Níor scóráil siad feadh píosa maith. O'Donoghue anois. Leis an ceann seo amach. Briseadh seo agus briseadh eile gnóthaithe ag leaids Chill Dara déanta go maith an t-am sin. Ag fear a fuair an scór níos túisce. Ach tá sí sin caite agus bhfuil drochphas an t-am sin acu. Fionn Lawlor. Sé an pas an áit nach raibh sé in ann imreoir i ngeansaí bán a fheiceáil. Beidh nóiméad amháin d'am cúitimh gortaithe. Mar sin tá nóiméad agus nóiméad fágtha, 2 nóiméad ar fad. Seo an lántosach anois an Lú. Seo do Cillian Duff. Chéad uair seilbh faighte aige an ceann sin taobh thiar go Kelly. Agus b'fhéidir mar seans anseo ag Cill Dara. Faighte ag Doran agus spás an taobh seo níl an pas an-chruinn. Bhí beagáinín ard d'fhear Chill Dara. Bhí an t-ádh leis gur éirigh leis í a fháil. Sin é Shanahan. Agus déanta go maith ag fear an Lú, Oliver Walsh. Anois an bhfuil siad in ann rud éicint a chruthú ar an bhfrionsaí. Lynch. Ach arís an moilliú síos níl duine ná deoraí ag Contae an Lú taobh istigh den stua scórála. Agus nár éirigh leo aistriú seilbh a fháil, níl an rogha sin acu taobh istigh. Maguire anois, dul trasna. Mar sin, nóiméad fós san imirt againn, am cúitimh gortaithe. An féidir le Contae Lú scóráil a dhul chun cinn nó dhul ar chomhscór ag leath ama? Bainistíocht ag rá rud éigin sciobthaí. Tadhg McDonnell. Cúnamh faighte aige. Sí faighte anseo ag Lynch. Lynch faoi bhrú. Bhfuil sí caillte aige? Tá sí coinnithe fós acu. Rith amach as am anois Contae an Lú. Faighte anseo ag Marron. Smaoinigh sé faoi amach fad le McDonnell. Ryan an uair seo. Spás as pas deas ag Ryan. An ceann seo amach fad le Reidy. Casfaidh sí sin isteach. Tá sí sin casta isteach. Déanta go deas ag na foirne ar ais ar comhscór. Péire faighte ag Reidy agus nach aisteach an rud é nuair a bhí brú ar Chontae an Lú ansin leis an am. Bhuel, bhí beagáinín deifir orthu agus bhí luas fúthu agus rinne siad i bhfad níos fearr mar sin. Na foirne ar comhscór agus cheapfainn go mbeidh an réiteoir fá faoi leis an fheadóg leath ama a shéideadh. Sin buailte agus tá leath ama sroiste mar sin. Díreach mar a thosaigh muid 31 nóiméad ó shin, tá na foirne ar comhscór. Cill Dara, chuaigh siad 0-4 le 0-2 chun cinn ach ar ais le Contae Lú. An scór ag leath ama anseo i gcluiche leathcheannais Laighean faoi 17 bliana urraithe ag Electric Ireland. Contae Lú 0-5, Cill Dara 0-5. Spás anseo ag Eoin Lyons. Tá riail na buntáiste aige, buaitear faoi. Bhfuil sí sin casta aige? Tá sí sin go deas. An chéad scór faighte ag Eoin Lyons. Faighte an t-am seo ag Paudie Ryan. Paudie casadh, bhfuil a chéad scór aige? Déanta go maith aige. Agus scór deas ag fear lár páirce Chill Dara. Cill Dara, í sin buailte anois ag Reidy. Is í casadh, bhfuil tá sí sin go hálainn ar fad. Agus scór iontach a bhí ansin. Ceann amháin. Casadh Kelly, bhfuil sí sin fada, sách fada, tá, sin an-scór ar fad ag Greg Kelly. Ghnóthaigh sé an liathróid agus tá sé an ceann seo. Ceann seo breathnú i bhfad níos fearr agus tá sí sin i bhfad níos fearr. An-an-scór agus tá na foirne ar chomhscór agus fair play go Colin Kelly. Ryan, an ceann seo amach fad le Reidy, casfaidh sí sin isteach. Tá sí sin casta isteach, déanta go deas ag na foirne ar ais ar chomhscór. Sea, fáilte ar ais anseo agus leath ama thart anseo agus dá fhoireann amuigh ar an bpáirc agus tuile lasta. Mé féin agus fear an cheamara théis cúpla cupán tae agus cúpla rud deas a ithe agus ag tabhairt aire mhaith dhúinn anseo. Agus súil leis an dara leath. B'fhéidir go mbeadh beagáinín níos oscailte ná bhí an dara chéad leath. Ach an-jab déanta acu anseo, Hunterstown Rovers. Ach ba bhreá leo dá ngnóthódh an fhoireann baile an darna leath seo agus áit a bhaint amach sa gcluiche ceannais. Feicfidh muid linn, ní fheicim go bhfuil aon athrú déanta, nó tá athrú amháin, ó níl actually níl athrú amháin, tá Liam Mescal ar ndóigh a fuair gortaithe sa gcéad leath. Ach seilbh faighte ag Contae an Lú agus í faighte ag McEnaney agus i bhfad níos mó luas, rud a bhí nach raibh acu sa gcéad leath agus bhfuil scór anseo acu, ceann sin imithe amú, an t-ochtú ceann ach i bhfad níos fearr ó Maguire. Agus cinnte sin rud, tá mé cinnte gur labhair siad faoi ag leath ama, an easpa luais a bhí acu sa gcéad leath. Agus sin é, cúl báire anois. Joe Crotty, chuile cheann beo sa gcéad leath, d'imigh sé fada. Agus na tuile lasta anseo ar an bpáirc, amach go lár na páirce. Cé a ghnóthós an briseadh sin? Agus í faighte an t-am seo ag Brian O'Neill. O'Neill faoi bhrú agus an rud ceart déanta aige. Chaith sé a bhróg léi. Agus an réiteoir ag rá sonc beag sa droim. Tógtha go sciobtha anseo ag Eoin Lyons. Théann sé trasna agus tá fear leis féin anseo ag Cill Dara agus sin é Paudie Ryan. Sé scór amháin sa gcéad leath. Faighte anois ag Jack Doran. Breá leis dhul chun cinn ón ionad sin ag uimhir 6. Téann Cill Dara siar agus b'fhéidir go mbeadh Cill Dara anois chun seilbhe fá píosa. Bhí tús iontach acu leis an gcéad leath sin. Bhí siad 0-2 chun cinn le píosa fada. Ach 5-5 atá ann faoi láthair. Faighte anois ag Lyons. Breathnaíonn sé isteach. Fear ag bogadh, an ceann sin buailte go deas ag Lyons. Sin liathróid deas isteach i dtreo líne lántosach. Agus Cian Keogh. Fuair cúl i gcoinne na hIarmhí théis cúpla nóiméad. Ach i bhfad níos fearr ansin ag Cill Dara, liathróid isteach sciobtha. Ní tháinig aon rud as fós. B'fhéidir go bhfuil siad rud eicínt as seo. Í faighte ag Lyons. Beirt ag bualadh faoi chéile. Lyons ag tabhairt faoi agus tá sí sin ann! An-scór ar fad. Agus an darna ceann faighte ag Eoin Lyons. Agus tháinig sé ar fad ón gcic pas isteach. Cé nach bhfuair sé tada as, chruthaigh sé an spás. Agus anois cúl báire an Lú, Aaron O'Donoghue le cic amach a thógáil agus Cill Dara uair amháin eile imithe chun cinn. Ní dheachaigh Contae an Lú chun cinn ag aon am sa gcluiche seo. Téann sé amach i dtreo McDonnell ach briseadh agus gnóthaithe an uair seo ag Cian Keogh. Déanta go deas ag Keogh. Sleaschéim le spás dhó féin ach caithfidh sé fáil réidh leis an liathróid. Pioctha suas ag Kelly. Titfidh sí uaidh ach Cill Dara déanta go maith agus tá spás acu anseo. Déanta go deas amach fáil le Ryan. Ryan ag casadh. Agus Markey ag Shanahan. Fear na Sollán. Paddy Ryan. Tá luas faoi. Tá cúpla coiscéim tógtha. Liathróid caite cinnte aige. Seans Mulhern ceart ag an réiteoir. Mír taobh líne Mulhern ag déanamh cinnte gur cic seasamh é ach cinnte chaith Fear Chill Dara an tseilbh agus chaith sé an máilín gaoithe sin. Ach ní mór an rogha anseo ag Finn McEnaney. Ceann sin déanta go deas faoi aige. Suimiúil go roinnt de na himreoirí nach raibh cath miotógaí sa gcéad leath, miotógaí orthu an t-am seo. Mescal déanta go maith an t-am seo, preabadh sí fós go McEnaney. Níl pas cruinn go dtí faighte an t-am seo ag Luke Shanahan. Agus tá luas ag leaids Chill Dara an éirí leo ar an bhionsaí. Seo do Charlie Doran. Casann sé thaobh amháin. Leathchúl an cic pas isteach. Casann sé fad le Kelly. Kelly ag dul isteach san áit a bhí trácht agus na geansaithe dearga. Ach í faighte ag Lyons agus Lyons ag sodar leis. An cloigeann ardaithe aige. Gan mórán geansaí gorma nó bána ag bogadh ó. B'fhéidir go mbeadh anois i gceann soicind. Agus Lyons dhá pheasadh chun cinn. Keogh anseo ag iarraidh bheith ag casadh sé Donncha Reidy tá á fheiceáil agus cinnte tá cic saor géillte ansin ag Reidy. Tá Reilly fós ag imirt leis agus Keogh bhfuil scór faighte ag Cian Keogh tá an-scór agus Cill Dara théis péireáil ón imirt agus Cian Keogh le an-scór ansin. Chonaic sé tosach ar nós Reidy amach ina threo agus thug sé faoi. Ceann sin sciobtha go deas ag Donoghue amach i dtreo Finn McEnaney. Finn ag iarraidh síos, ag troid go láidir ansin tá Lyons ach troid róláidir. Anois thóg McEnaney an ceann sin sciobtha, caithfidh sé dhul siar. Smith anois. Agus Contae Lú anois agus obair na gcapall fós idir acu. 0-7, 0-5. Théis cheithre nóiméad, bheadh tú bheadh Contae Lú cinnte b'fhéidir gur scóráil luath, níor éirigh leo. Agus an pátrún imeartha céanna a bhí acu sa gcéad leath go dtí seo. Go roinnt de na hionadaithe téamh suas anseo. Slua breá bailithe isteach mar a bheadh súil le. Pas deas ag Marin. Seans anseo faighte ag McDonnell. McDonnell trasna an bhosca. Sin an críochnú le cúl. Blocáil iontach déanta. Agus tiocfaidh sí thar an trasnán faoi dheireadh ag Mark Smith. Ach cic ceathracha 5 atá ann. Ach blocáil iontach déanta. Agus sin an dara huair a chonaic muid é sin ag Contae Lú. Liathróid pasáilte trasna na lámh acu. Fuair siad cic ceathracha 5 as sa gcéad leath agus fuair Colin Kelly thar an trasnán é. Tá fir mhóra acu, McDonnell agus Smith a bhí ann an t-am sin. Ach fágann sé seans anseo ag Conal Kelly. Cic ceathracha 5 a chur thar an trasnán. Agus an bhearna sin a laghdú go aon chúilín amháin uair amháin eile. Thug sé píosa ar Kelly téamh suas leis na ciceanna saora seo sa gcéad leath. An ceann thar an trasnán sa dara leath. Í sin buailte go snasta aige agus tá sí thar an trasnán, an scór. Mar sin a laghdú go ceann amháin uair amháin eile. Anois an féidir Contae Lú brú agus pian a chur ar leaids Chill Dara sa gcic amach seo. 6 7. Agus Crotty dhá bualadh amach go lár páirce. S'iompaigh sa droim ar fear Chill Dara an cinneadh ceart ag an réiteoir an t-am sin. Bhí sé sin soiléir go maith. Agus Charlie Doran, captaen Chill Dara anois, ag dul trasna ach tá sé faoi bhrú déanta go deas acu ansin Lyons ach tá sí faighte ar ais an t-am seo Contae Lú. Agus cinnte tá feall déanta ansin ar Reidy. Agus an uair sin chun cinn fada Maguire ach titeann sí uaidh. Agus réiteoir agus ag feall so mar sin feicfidh muid Kelly anseo an dtabharfaidh sé faoi seo agus beidh Radharc deas ag iarraidh ceann seo mar sí trasna ó thar an trasnán. Agus shamhlódh go mbeadh sé ag iarraidh an ceann seo a choinneáil ar thaobh láimhe clé agus í a chasadh ar thaobh láimhe deise. Ach Kelly, chuirfeadh sé seo Contae Lú chun cinn den chéad uair sa gcluiche. Agus muid ag tarraingt ar an seachtú nóiméad sa darna leath cheana féin. An t-soilse lasta anseo. Ach an féidir le Kelly í a threorú thar an trasnán? Tá sí ag casadh thaobh láimhe deise. Bheadh sé ag iarraidh í a thosaí thaobh láimhe clé agus casadh ar dheis. Níor chas sí ach aon áit ar dheis. Agus ceann eile amú. 9 gcinn amú ag Contae an Lú. Agus Joe Crotty, fear atá graitheach go maith. Leanta áitiúil, ag iarraidh brú a chur ar an réiteoir, deifriú. Ach le bheith féaráilte do chúl báire Chill Dara ní raibh aon liathróid aige. Crotty tabharfaidh sé faoi taobh na seastáine. Ceann seo buailte aige. Ach tá sí casadh agus bhí sí cúite Kelly ansin. Tá anois tá seans anseo ag Cill Dara. Tá spás acu. Ceann sin ard ach í léite ag Winters arís. An-obair déanta ag lánchúlaí Chontae an Lú agus déanta níos fearr arís aige an cic saor a ghnóthachtáil. Agus chaithfeadh sé a bheith cróga an t-am sin Calvin Winters. Agus é déanta go maith aige anois. McEneaney. B'fhéidir go bhfuil seans ag Contae Lú anois chun ionsaí. Agus thar aon rud eile, luas a chur isteach san imirt. Siod é Matthew Kearns as Cumann Naomh Seosamh. Faighte ag Brian O'Neill. Reidy anois le péire faighte aige cheana féin. Bhfuil sé in ann an tríú ceann, b'fhéidir, cuimhneamh ar chúl, pas trasna an chúl agus í sin le lámh amháin a chuir fear Chill Dara an ceann sin amach. Agus tá Contae an Lú ag fáil níos gaire is níos gaire don chúl sin. Anois bhfuil siad in ann brú a chur ar leaids Chill Dara ansin. Cic sleasa atá ann ab ea? Agus níl brat ná tada ardaithe ag an méar taobhlíne an taobh sin. Sé Cian Keogh do Chill Dara a chinntigh nach ndeachaigh sí sin isteach sa gcúl. Agus méar taobhlíne ag dul isteach anois réiteoir. Agus ag rá gur caitheadh an pheil cheapfainn. Mar sin cic saor atá ann. Bhuel thug sé an comhartha an taobh eile. Ach tá seilbh ag leaids Chill Dara. Is buailfidh siad an ceann seo fada. Preabfaidh sí sin. Cé a ghnóthós an briseadh? Gnóthaithe ag fear Lú agus réiteoir go raibh teagmháil leis an bpeil ansin. Níl a fhios agam an raibh. Tá spás anseo ag Cian Keogh. Contúirt ag baint leis seo. Tá beirt taobh istigh dó. Keogh ag casadh. Faighte ag Kelly. An gcasfaidh sí sin? Beidh sí an-an-ard ach titfidh sí ar thaobh na láimhe deise. Agus bhuel, ní raibh lucht leanta ná lucht bainistíochta Lú sásta leis sin. Agus caithfidh lucht bainistíochta Lú bheith cúramach anois mar rialacha nua, ní féidir leat a bheith ag rá aon rud leis an réiteoir. Ach caithfidh Contae Lú scóranna a aimsiú iad féin. Faighte ag Joseph Lynch. Lynch ag treabhadh leis, pas deas. Bhfuil sí faighte ag leaids Lú. Faighte anseo agus í buailte! Ó, ag Conal Kelly. Thit sí sin go deas ó. Ach ar thaobh na láimhe deise agus ar fóraoil, an deichiú ceann curtha amú. Ach ní fhéadfadh aon locht a bheith ar Kelly an t-am sin. Thit sí go deas ó. Dá bpiocfadh sé suas é bhí sé faoi bhrú. Ach fós, cúilín amháin idir na foirne agus Cill Dara, na cuairteoirí chun cinn. 10 nóiméad go leith caite sa dara leath. Níl feicthe againn ach 3 scór. Crotty, Dhá bualadh. An briseadh sin gnóthaithe an uair seo ag Jack Doran. Tá Lawlor imithe ar chos in airde taobh istigh dhó. Déanta go deas. Tá Finn Lawlor dul chun cinn anois. Ciotóg a Finn Lawlor. Tugann sé pas. Agus an ceann seo buailte ag Aidan Tobin. Agus tá sí sin thar an trasnán. An-scór Tobin. A chéad scór. Agus sin cúigear de na tosaithe anois ag Cill Dara le scóranna ón imirt. Agus tá siad ag bogadh na liathróide níos sciobtha ná leaids Lú. Agus go dtí sin, tá siad ag coinneáil an dá chúilín idir na foirne. 8 6. Agus 11 nóiméad caite agus feicim an Lú, cheapfainn gur gearr uainn, b'fhéidir ionadaí ag leaids an Lú. Ceann sin buailte go deas, an chic amach ag O'Donoghue, amach i dtreo Maguire. Marin. Marin ag fanacht le cúnamh, cúnamh sin agus an luas sin faighte. Anois leis an bhróig ach ceann sin scaoilte agus léite ag fear Chill Dara. Kelly. Shanahan anois agus tá sé treo an taobh eile den pháirc. Paddy Ryan, is breá leis dhul chun cinn, tá sé an-chumasach. Cúpla coiscéim sa mbreis tugtha aige. Tá spás an taobh seo. Faighte Kelly. Tar éis an féach fad le Lawlor. Anois breathnaigh ar an spás atá amach roimh Finn Lawlor anseo. Bhfuil siad in ann trí cinn a chur eatarthu. Níl an pas sin iontach, ach tá sí faighte ar ais acu. Tá Keogh thaobh amháin, Reilly taobh eile. Seo do Tobin. Tá sí sin casta go Tobin agus tá sí sin seolta aige. Ní raibh aon scór chor ar bith faighte aige roimhe seo. Péire faighte aige taobh istigh de 90 soicind agus 3 cinn eatarthu. 9 6. Agus anois brú ar an fhoireann baile. Déanta go hálainn an t-am sin ag Donoghue. Maith faighte Maguire. Cá bhfuil na geansaithe dearga an taobh eile den pháirc. Maguire dul chun cinn. Faighte anseo ag Duff. Agus tá sí sin imithe thar an trasnán. Scór a bhí ag teastáil go dóite ó Chontae Lú ach arís an cic amach sciobtha. Agus pas amháin thar an trasnán. 7-9 atá ann agus Anois do Chill Dara 3 cinn a fháil as cosa i dtaca. Ceann a bhí ag teastáil go dóite agus déanta an-mhaith ag Pádraig Maguire. Aaron O'Donoghue, cúpla cic amach álainn buailte aige sa dara leath seo. McDonald an ceann sin a bhrú, tá sí gnóthaithe ag McEneaney. McEneaney faoi bhrú tá sé. O'Neill, casadh casadh siar, tá riail na buntáiste acu. Duff, a deir sé faoi cheann dúbailte anseo. Tá riail na buntáiste acu. Tá an oibriú agus réiteoir againn ó am caite. Anois beidh sé suimiúil an dtabharfaidh Conal Keaney faoin gceann seo nó an bhfágfaidh sé é. Agus tá sé cheapfainn ag dul í fhágáil. Agus sé Pádraig Maguire a thógfas an ceann seo. An dtógfaidh sé an talamh nó an dtiocfaidh sé gearr? Cinnte feilfidh sé an chiotóg níos fearr ná an deasóg. Radharc breá againn sin ina postaí. Agus is iomaí carr a tháinig isteach ansin tráthnóna isteach sa gcarrchlós. Tá lán go béal. Seastán lán. Ach beidh siad sásta má théann sí seo thar an trasnán ach ní théann. Agus an t-aonú ceann déag curtha amú ag Contae an Lú. Bainistíocht ag Gearóid Ó Gríosa. Ach tá muid ag tarraingt ar leath bealaigh tríd an dara leath. Agus fós Cill Dara ar 0-9, 0-7. 2 chúilín a bhí eatarthu cúpla seachtain, 1 14, 1 12 a bhí ann an tráthnóna sin. Liathróid ar a laghad faighte ag Contae Lú. Faighte ag Oliver Walsh. Smith. Tá neart spás taobh istigh. I bhfad níos fearr an kick pass úsáidte ag Contae Lú den chéad uair le fada. Lynch. Siar fada le Maguire anois. Isteach sa gcoirnéal atá siad, tiocfaidh siad amach arís ag Mark Smith. Tá McDonald leis féin. Ach tá siad an-chúng a dhul chun cinn an t-am ar fad. Agus Finn McEnaney ag dul timpeall saghas leathchiorcal. Ach caithfidh siad rud eicínt a chruthú as seo. Faighte anseo ag Kelly. Conall le pas. Déanta go deas acu siúd. Má éiríonn leo scór a aimsiú. Bhfuil sí sin ann? Tá faoi dheireadh ag Brian O'Neill. I bhfad, i bhfad níos fearr Chontae an Lú. Agus ceann eatarthu arís. Mar sin an bhearna laghdaithe acu. Bhí 3 cinn ann. Ceann amháin anois. 9 8. Agus lucht leanta an Lú ag iarraidh ar an ghríos arís. Ach ní dheachaigh siad chun cinn fós. Crotty mar sin. Cúpla ceann fada aige an taobh seo den pháirc. Agus ceann eile. Cén ghnúis an briseadh seo? Cúite go maith an t-am sin ag Lyons. Caith sé cúpla casadh siar. Markey. Markey agus siar fada le Doran. Tá Doran faoi bhrú. Bhuail sé ceann fada agus déanta go deas acu. Faighte ag Kelly agus d'éirigh leo an saghas press sin a bhualadh. Kelly anois. Tá Mescal taobh istigh dhó. Fuair sé 1-1 sa gcluiche ceathrú ceannais. Faighte ag Mescal. Pas trí na lámha a théanns Cill Dara agus titeann sí sin amach as lámha an tosaí agus b'fhéidir an Lú anois ná dul chun cinn ach Smith dhá fháil. Tá spás an taobh eile den pháirc. Déanta go deas acu ag Ria McDonald. McDonald tríd na lámha ag Maguire. Maguire, kick pass eile an t-am seo ag Contae Lú agus nuair a dhéanann siad é seo tá sé ag oibriú dhób. Ach níl siad á dhéanamh sách minic. McEnaney, tá luas faoi. Kelly casadh siar arís. Agus siar fada le Smith. Ar deireadh rinne siad é seo, d'éirigh leo an bhearna a oscailt agus an scór a fháil. Marion Kelly. Kelly ag dul an taobh eile den pháirc, b'fhéidir an taobh is éasca le scóráil tráthnóna. Ach níl pas iontach caithfidh Maguire dhul siar i dtreo a chúl féin ach tá beirt ansin acu má éiríonn leo é seo a úsáid. B'fhéidir nach Maguire féin é. Sé láidir agus cumhachtach. Reidy, fuair sé péire gleoite sa gcéad leath. Agus í faighte arís ag Marin. Tá difriúil le Contae an Lú sa dara leath seo, tá siad ag coinneáil triúr taobh istigh nó tá na saghas paistí imeartha sin acu. Cinnte greamú ard ansin. Níl de réiteoir, faighte Kelly. Bhfuil sí sin aige? Ach níl, tá sí ar thaobh láimhe deise agus ar fóraoil ach cheap mise go cinnte go raibh cic saor ansin agus tá faoi dheireadh. Riail na buntáiste. Agus is seans é seo ar chic saor a chuirfeadh an Lú chun cinn ach tá sé sin feicthe faoi thrí againn. Ach Kelly thógfas an ceann seo, chuir Maguire ceann amú. Fuair Kelly cúpla ceann amú. Bhraithfeá go bhfuil beagáinín momentum anois ag Contae Lú den chéad uair sa gcluiche seo má éiríonn leis an ceann seo a chur thar an trasnán. 18 nóiméad caite, 8-9, bhfuil sé in ann 10-9 a dhéanamh den chluiche seo agus an Lú a chur chun cinn den chéad uair tráthnóna. Kelly ag déanamh staidéir. An ceann sin thaobh láimhe clé an uair seo. Agus ceann eile amú agus tá na ciceanna saora seo. Íocfaidh siad as ag am eicínt agus na seansanna ón imirt chomh maith. Agus ionsaí á dhéanamh ag Cill Dara ar dtús, uimhir a 24. Logan Tennyson as Naomh Caoimhín ag teacht isteach. Agus ag fágáil páirc na himeartha Jamie Flood, fear Mhá Nuad a bhí ar fheabhas ar fad sa gcéad chúpla nóiméad, gcéad 25 nóiméad, b'fhéidir tuirsiú. Agus Tennyson ag dul isteach mar lántosach ar dheis, feicim Cian Keogh ag teacht amach b'fhéidir ar líne leath-thosach. Sin cosa úra ag leaids Chill Dara. Níl ann ach 12 nóiméad fágtha. Cúilín amháin eatarthu. Agus má théann Crotty an taobh seo, tá imreoirí sa mbreis ag Cill Dara. Ach buailfidh sí sin faoi ucht Eoin Lyons. Agus níl sé in ann an ceann seo a choinneáil istigh. Reidy mar sin, siar ag Smith. Treabhadh ón taobhlíne a dhul crua leis an liathróid ach níl siad dhá dhéanamh sin sách minic Contae an Lú. Ró-éasca a dhul ag cosaint agus 9 8 cé go bhfuil na coinníollacha bhfuil sé gaofar. Beidh na foirne díomách go maith chun tosaigh. Déanta go deas b'fhéidir ag an cúlaí sin ag Conor Marin. Réiteoir lucht leanta Chill Dara anois ag rá gur caitheadh an pheil isteach ina lámh féin. Ní aontaíonn an réiteoir. Tá Donncha Reidy leis féin. Ach faighte aige. Fuair sé péire álainn sa gcéad leath nuair a bhí sé ag teastáil go dóite uaidh. An cúnamh sin faighte ag Eoin Maguire. Maguire, an ceann sin go maith ar dheis. Agus go binn 14 cinn. An ceann sin curtha amú ag Padraig Maguire, fear na Mistéalaí. Agus aon am atá forlámhas ag Contae Lú, níl ag éirí leo na scóranna a aimsiú sách minic agus bhraithfeá go dtiocfadh cúpla seans anseo do Chontae Chill Dara chomh maith. McEneaney, b'fhéidir seans anseo acu má tá luas faoi seo, spás acu. Faighte ag Cillian Duff, Duff i dtreo Kelly, Kelly, ba cheart go mbeadh sí sin thar an trasnán, an bhfuil sí? Níl. 15 cinn. Agus tromnach le seilbh acu le píosa ach gan iad á chur ar chlár an scóir. 9 nóiméad fágtha. Deacrachtaí ag Cill Dara. Ciceanna amach a ghnóthachtáil. Crotty, buailfidh sé ceann amach i dtreo Kelly ach déanta go maith san aer ach déanta iontach ar fad an t-am sin ag McDonnell. Anois spás amach roimhe. Lynch, tá beirt taobh istigh dhó. Faighte ag Cillian Duff. Cillian Duff thar an trasnán, na foirne ar ais ar comhscór. Agus arís í ghnóthachtáil i lár na páirce, í úsáidte go sciobtha agus laghdaíonn sé sin na deacrachtaí scórála a bhí acu níos túisce. 9-9. Déanta iontach ar fad ag Tadhg McDonnell, fear Naomh Máirtín i lár na páirce. Ionadaí eile fáil faoi réir go Tommy Constantine agus Cill Dara. Teastaíonn splanc anois uathu. Bhí go leor den obair déanta acu. Uimhir a 20, Fiachra Martin teacht isteach as Cumann Má Nuad chomh maith. Ceann sin gnóthaithe ag Fionn Lawlor. Tiocfaidh Lawlor siar fada Lyons. Lyons anois ag breathnú chun cinn ach siad Cill Dara anois ag streachailt na geansachaí bána sin a chur chun cinn. Kelly, sciorr bhain an bháisteach arís cheapfainn anseo. Doran, cuimhnigh nach ndeachaigh Contae Lú chun cinn ag aon am agus níl siad ach ar chomhscór. Cúpla coiscéim tógtha ansin ag Mescal. Kelly. Mar mar beidh foireann faoi 20 Chill Dara ag imirt cluiche leathcheannais na hÉireann tráthnóna amárach. Sé uimhir 5 Fionn Lawlor a bheas ag fágáil na páirce do Chill Dara. Bhfuil siad in ann scór a aimsiú as seo ar dtús. Faighte ag Lyons. Lyons ag casadh, tá sé théis an pas a chur chun cinn, sin ceann deas, ceann contúirteach, tá seans ar chúl anseo acu, Keogh ag imeacht leis, tá sé imithe isteach sa gcúl ag Jack Doran agus b'fhéidir go b'in an cor cinniúnach sa gcluiche seo. Fuair sé 1-1 ar deireadh i gcoinne na hIarmhí, tá scór faighte aige agus b'fhéidir go b'in an scór cinniúnach. Tá Fionn Lawlor ag fágáil páirc na himeartha. Agus tá sé spíonta, bhí cluiche iontach aige agus Fiachra Martin teacht chun páirce. Agus an réiteoir ag déanamh cinnte nach bhfuil imreoirí in adharca a chéile. Ach scór cinniúnach á gnóthú san aer ag Martin, díreach tagtha chun páirce. Agus an ceann seo buailte isteach aige agus spás anseo ag Cian Keogh. Bheadh scór eile cinniúnach. Dummy beag deas ag Keogh. Bhfuil sé in ann críochnú le scór? Ní bheidh sí sin up. Ní bheidh sí imithe amach ach an oiread. Ach tá sí coinnithe istigh ach faighte ag leaids an Lú. 1 9 le 0 9 anois. Agus sé nóiméad fágtha. Ach arís, Cill Dara níos cliniciúil ar thaobh amháin na páirce ná Contae an Lú, níl aon dabht faoi. Faighte ag Padraig Maguire anois, Pádraig chun cinn. Kelly ag iarraidh stopadh, ní éiríonn leis. Fós ag imeacht do Maguire. Cumhachtach agus láidir i seilbh na liathróide. Ach caithfidh Contae an Lú anois bheith cróga. Agus ceart ar fad ag an réiteoir sonc sa droim. Ionadaí eile fáil faoi réir Cill Dara, Rory Cooke. Seo é Brian O'Neill. Agus imreoir taobhlíne déanamh cinnte go bhfuil an cosantóir béil istigh ag fear Chill Dara. Agus Rory Cooke ag tíocht chun páirce. Ach an cúl cinniúnach faighte ag na cuairteoirí. B'fhéidir go bhfuil Conall Kelly ceann anseo, tá sé fós ag imeacht. Kelly tar faoi! Ó blocáil iontach déanta istigh ansin ag fear lár páirce Chill Dara, Paudie Ryan. Bhí sé cróga agus sí faighte ag Ryan. Iontach ar fad ag Ryan isteach i dtreo Tennyson. Tá imreoirí sa mbreis acu. Is é sin pioctha suas go deas anseo ag Eoin Lyons. Agus na geansaithe bána a dhul chun cinn go tiubh is go tréan. Bhfuil cic saor acu? Níl, deir an réiteoir. Cic taobh líne a bheas ann agus beidh ionadaí an dá thaobh. Agus an chéad ionadaí déanta ag Contae Lú agus muid ag tarraingt air. 55 nóiméad caite. Sé uimhir 18 tugtha isteach, sé Liam Mescal agus fágtha na himeartha. Agus Rory Cooke agus isteach. Agus uimhir 17 anois go Chontae Lú, Anthony Traynor in áit Brian O'Neill. Agus Mescal a bhí gortú fola aige sa gcéad leath. Ar ndóigh, caithfidh anois Contae Lú scór a aimsiú go sciobtha. Chéad nóiméad ag an bhféilte, ní raibh mórán am chúite gortaithe mar ní méid sin stopadh againn ach b'fhéidir go bhfuil anois Mark Smith titim chun talúna. Ach beidh cinneadh le déanamh ag Contae Lú anois, bhfuil siad in ann na scóranna dúbailte a aimsiú nó nach bhfuil. Ach caithfidh siad rud eicínt a aimsiú, scór eicínt, 1-9 le 0-9. Breathnú fúm anseo go bhfeicfidh muid cé mhéad am chúiteamh gortaithe a bheas fé ann nóiméad nó dhó, sin an lánchúlaí Winters. Ach le féidir leis sin a bheith féaráilte. Ach an taobh eile den pháirc tá na deacrachtaí acu. Maguire troid go deireadh, ní aon dabht faoi sin. An-chluiche imrithe ag Finn McEneaney chomh maith. Pas an-ard, bhfuil sí faighte acu? Tá sí faighte ceart go leor ag Ray McDonnell agus tá riail an buntáiste acu. Ní cheart go mbeadh scór anseo acu. Agus deifir orthu agus cúilín a thógáil, deas réidh agus ansin tá Ahmad. Tógfaidh Kelly an ceann seo. Agus an ceann seo thar an trasnán, an bhearna a laghdú go péire. Ach tá na soicindí ag imeacht. Ceann sin faighte ag Conal Kelly. Péire eatarthu. Ach an bhfuil Cill Dara in ann seilbh a fháil agus b'fhéidir scór amháin eile a aimsiú. Crotty. Ceann amháin féin buailte gearr aige. Martin is difear a dhéanamh ach tá sí crúite ag Phil McEnaney. Arís téann Contae Lú siar. Smith. Tá siad a bheith cúramach, tá sin go deas acu. Faighte ag Tadhg McDonnell. Bhain níos mó luas ó na hionsaithe seo. Faighte anseo ag Duff, Cillian a dhul chun cinn. Tá McDonnell istigh ansin, titeann sí ar a rian. Bhfuil sé in ann scór a aimsiú? Níl. Joseph Lynch ach an-bhlocáil ag fear Chill Dara agus cic saor gnóite ag Rory Cooke agus chaith leaids Chill Dara agus creidiúint a thabhairt dóibh cúpla blocáil iontach déanta acu. Roinnt acu Treoir faighte ag leaids an Lú, ní raibh scór ní thógáil agus tá an cheart ag maor foirne anseo. Feicfidh muid cé mhéad am cúiteamh gortaithe a bheas ann. Sin Paudie Ryan, an-chluiche imithe aige sin chomh maith. Ionadaí eile isteach anseo do Chontae Lú, Tadhg Rooney, bheas isteach chun páirce. Mbeidh am aige rud eicínt dearfach a dhéanamh don fhoireann is lú sa tír. Sí faighte anseo ag Eoin Lyons agus Cill Dara ag obair chun cinn le péire. Agus sin é pátrún na himeartha an t-am ar fad. Agus ní bheidh an deifir anseo ag Cill Dara. Doran. Sé Jack a fuair an cúl ach Charlie captaen na foirne. Tobin. Fuair cúpla scór tábhachtach sa dara leath seo. Contae Lú ag brú ach déanta go deas acu. Charlie amach fada. An Logan Tennyson. Doran. Tá beirt anseo ag Cill Dara. Na soicindí ag imeacht, 90 soicind fós. Bím ag súil go bhfeicfidh muid cé mhéad am cúiteamh gortaithe ann. Faighte ag Logan Tennyson. Bhfuil feall déanta air? Tá, deir an réiteoir. Agus beidh seans anseo ag Cill Dara dhul trí cinn chun cinn arís. Jack Reilly atá ag fágáil, sé Donncha Reidy atá ag fágáil páirc na himeartha agus Tadhg Rooney as Naomh Muire an RD club is gaire dhúinn anseo sa mbaile mór má tá ag iarraidh sin a thabhairt air. Bhí Reidy fuair sé péire gleoite sa gcéad leath. Ach seo. Tá cúpla imreoir anois sa lár anseo agus níl 's agam cé nach imreoir taobhlíne ag breathnú air mar tá roinnt imreoirí ag cur aithne ar a chéile. Tá sé ag caint leis an maor taobhlíneach. Réiteoirí sásta na himreoirí sásta a fhágáil. Seo cic mór anois. Ceann seo buailte ag Tennyson agus tá sí aige. Tá sí thar an trasnán ag Logan Tennyson. Agus é tagtha chun páirce. 3 cinn eatarthu. 1-10 le 0-10. Agus anois shamhlófá go dteastódh cúl ó leaids an Lú. Feicfidh muid cén méid am cúitimh gortaithe a bheas ann. An cic saor ansin tá. 2 nóiméad am cúitimh gortaithe. Mar sin b'fhéidir go mbeadh 2 sheans ag Contae an Lú. Agus tá 2 nóiméad am cúitimh gortaithe ag tosú beagnach anois. Ach bhfuil imreoirí ag Contae an Lú tá. Tá seilbh acu chomh maith. Shamhlófá go dteastaíonn cúl anois uathu. Faighte ag Smith. Smith ag Duff. Scór anois nó beidh Contae an Lú ag fágáil slán le craobh na bliana seo. Faighte ar ais acu ag Cill Dara agus Cill Dara ní féidir dul tríd a lámha agus tá cic saor gnóite acu. Agus b'fhéidir go b'in a dhóthain do leaids Chill Dara. Ceann seo buailte ar an taobhlíne. Faighte ag Shanahan, an-chluiche ag Shanahan. Difríocht ag na hionadaithe Cill Dara isteach. Martin, bhuaigh sé cic mór nuair a ghnóthaigh siad an cic, cic, nuair a fuair siad an cúl. Agus Tennyson dhá mhoilliú síos. Nóiméad amháin fós, feicim Tommy Constantine thíos fúm anseo agus ag rá go bhfuil nóiméad amháin fós san imirt agus tá sé ceart. An féidir leo seilbh a choinneáil agus an bua a bheith acu? Chaill siad le 2 chúilín cúpla seachtain ó shin. Greg Kelly, briseann sé an líne cosanta. Tá Doran taobh istigh dhó. Tá sí faighte an t-am seo ag Fiachra Martin. Bhuel, b'in í cúilín an bua, sé go deimhin ag Fiachra Martin agus sin sin, cheapfainn. Déanta go deas aige faoi dheireadh, 1-11 le 0-10. Agus, bhuel, Míorúilt a bheadh ag teastáil do Chontae Lú. Tá sí faighte ar ais anseo ag Cill Dara. Tá na soicindí caite. Markey ag dul chun cinn, déanta go maith aige. Tennyson an-difríocht déanta aige. Tá sé i mbunc ansin agus tá sí sin imithe amach. Ach an scór sin cinnte ag Fiachra Martin. Ach botún déanta ag Cill Dara anois, tá sé tugtha chun cinn. Ach deacair a shamhlú go mbeadh dóthain ama ag Contae Lú 2 scór a aimsiú. Kelly. Marin anois caiseal seo isteach sa mbosca. Imreoirí dá thaobh ag cur aithne ar a chéile. Marin. Níl dóthain ama ag Contae Lú bheith méiseáil leis, caithfidh siad a chur isteach sciobtha. McEneaney ag iarraidh spás a chruthú féin. Sé fós ag imeacht leis. Arís blocáil déanta. Faighte ag Shanahan. Agus sin é! Tá sé buaite faoi dheireadh ag Cill Dara. Tá siadsan cáilithe do chluiche ceannais Laighean. Agus chaithfeá a rá, théis an 60 nóiméad go raibh sé tuillte acu. Agus an cúl cinniúnach sin faighte ag Jack Doran. Briseadh croí do leaids an Lú. Ach siad leaids Chill Dara a bheas istigh sa gcluiche ceannais. An scór deireanach anseo i gcluiche leathcheannais Chúige Laighean urraithe ag Electric Ireland, Contae Chill Dara, 1-11, Contae an Lú, 0-10. Tá spás anseo ag Eoin Lyons. Tá riail na buntáiste aige, b'fhiú tabhairt faoi. Bhfuil sí sin casta aige? Tá sí sin go deas. An chéad scór faighte ag Eoin Lyons. Faighte an t-am seo ag Paudie Ryan. Paudie casadh, bhfuil a chéad scór aige? Déanta go maith aige. Agus scór deas ag fear lár páirce Chill Dara. Cill Dara, í sin buailte anois ag Reidy. Tá sí casadh, bhfuil tá sí sin go hálainn ar fad. Agus scór iontach a bhí ansin. Ceann amháin. Casadh Kelly, bhfuil sí sin fada, sách fada, tá, sin an-scór ar fad ag Greg Kelly. Ghnóthaigh sé an liathróid agus tá sé an ceann seo. Ceann seo breathnú i bhfad níos fearr agus tá sí sin i bhfad níos fearr. An-an-scór agus tá na foirne ar chomhscór agus fair play go Colin Kelly. Rian. An ceann seo amach fad le Reidy, gcasfaidh sí sin isteach. Tá sí sin casta isteach. Déanta go deas ag na foirne ar ais ar chomhscór. Ag Lyons, beirt ag bualadh faoi chéile, Lyons ag tabhairt faoi agus tá sí sin ann. An-scór ar fad. Tá cic saor géillte ansin ag Reidy. Tá Reilly fós ag imirt leis agus Keogh, bhfuil scór faighte ag Cian Keogh? Tá. An-scór agus Cill Dara. Seo do Tobin. Tá sí sin casta go Tobin agus tá sí sin seolta aige. Ní raibh aon scór chor ar bith faighte aige roimhe seo. Péire faighte aige. Taobh istigh den chun cinn. Faighte anseo ag Duff. Agus tá sí sin imithe thar an trasnán. Scór a bhí ag teastáil go dóiteach. Kelly, Conall le pas, déanta go deas acu siúd Moynihan le scór a aimsiú. Bhfuil sí sin ann? Tá faoi dheireadh ag Brian O'Neill. I bhfad, i bhfad níos fearr Chontae an Lú. Anois spás amach roimhe. Lynch. Tá beirt taobh istigh dhó. Faighte Cillian Duff. Cillian Duff thar an trasnán. Na foirne ar ais ar comhscór. Tá seans ar chúl anseo acu. Keogh ag imeacht leis. Tá sé imithe isteach sa gcúl ag Jack Doran! Agus b'fhéidir go b'in an cor cinniúnach sa gcluiche seo. Tá sí faighte an t-am seo ag Fiachra Martin. Bhuel, b'in í cúilín na bua, sé go deimhin ag Fiachra Martin agus sin sin, cheapfainn.